Ata puan bam mak khou rui, ui tuang tingmei ti hei, Zuibalou kum rui, aniu kariu kandiu twna damclou tangmei tuang ni the. Katuang program e. Ai ningmei ram e. Nangniw rui ningmei ram e. Katuang program. Apui kanei, apu mei thuan kanei, apui chingsiu ringlou khang, kanei khang, pat pat twna ati hei. Damclou mak nunc tw rui. Damclou mak nunc tw rui. Asei tuang tingmei gay, zianmei nunc guay. Khui hei, biu makmei kabangc khou bam kan di tho. 2024, December 28 nung hei. Ai tham e. Kumdau tina khwan thena tuang ai zi zaeng khou guang nimei tuang tingmei sei ti hei. Zianmei nunc guay Japan aching tha dat mak khe. Tarinmei tuang Ravguangc ta damcloumei tuang tingmei ti the na khou lou the. Tei na lou khou. Tingkum 83 tuang, 85 tuang, birthday swmei khou na, anac thu nunc na, cho puna, atuang birthday na khou the. Atuang birthday thu apui kanei pu rui na, now baanv pana, kariak khou, ala na na, ati puanna kathuanna tailou tang the. Atuang birthday thu, lat thu sorry tho na kumna, aniu azi sa the. Nangniw tabui ta nina cho, na cho tiki, aniu tuang custom khou thu, ai kummei lwm ti hei, thow kumna maipui, kaganv baanv sat makmei, kanow baanv sat makmei ta, kaluan swlou ne twna, kanow paan gayna, tam makmei guayna, bungrianmei tuang taw e. Thay mak khe na bungrianmei kibui kabo thay mak khe se. Napu lungc baanv sana bam ti thu, baanv nu dungclou puni, kai swlou puni, kumna kanunc guayna, masw bam khwan e. Ai kummei thu nang pui mak khe, ai thu maipu di the. Nangniw kaluan swlou ni ta bungrian ni thay na kumna, bungrianmei kabo twmei cho. Bungrianmei twmei cho rou tigun daihmei ta thuanna, aloumei nunc guay ta, kawmei na, neilou na, nangniw rui, huay bang, siguat, la gayna, tu cham zang chamna, zan tei, bung ta lou lana tha patna, kaluan pat lammei tuang, na khat tuang e. Birthday sw ni ha twna, birthday sw twna ha. Kum rui 85 ta birthday sw khou the na, nai agi ha the. Nang tingkum rui 85 tang the, marammei thu kapu kaw khou ni nang na bam the. Kaw khou na bam ni hei. Aniu, nang khang rav kalummei tuang ta, ta ni na the, rav hym dauh ni na the. Kummei thu, aloumei nunc pang, na gay the. Zeliangrong pui ram pang khou kalou, sa gay kan ta, Poubauhmei Jisu Khrista rui na, katuang good news dinc ta khang, gospel dinc ta khang, diulou the, ai ram khat sin than makmei. Atuang qualification aniu khang dai kani hala. Class 2 na la ma. Kummei tuang tingpuk kandih lam khou, Bible, kani aniu tuang pu re khou lungc gay ra khou rou na, zamloumei tuang study sw khang, ati class 2 namei ta, diulou na se. Achun sw ta tuang the. Mousi ta, Ravguangc rui na, Israelmei nunc pang tuang leader sang kapou tei kanei alianmei ganv khou mei buang rou rou tuang lwm twna, nung bangc khou tu mei rau thau twna, mi sw tuang cho, Mousi hei luang hei ti kapou tei, lauziu gaengc phina ta bangc khou, mi sw tuang cho, tha mak khe na, Mousi hei kata ta leader appointment sw bam rou rui, tu purpose khou tu sw kanmei zu, sw kanmei sw bam tuang tho, Mousi tha mak khe na, Mousi, nang atuang abuan di sw ni the. Amei nunc guay, Israelmei nunc guay, bang swna bammei ti nang ta kathang bang sw ni the, Egypt kandih khou rui na. Ai kumna tha ram tha makmei, ai kumna ram tha makmei ta kumna, nang tuang buan di sw ni na. Apammei pang khou ai lat sw thamei dai, pung tan ni mak dai, ningting ni mak dai. Akumna lat sw, kumna nang mei nunc, Israelmei nunc pang, kanu tanmei nunc pang ta kumna zaeng ani chau na sa na, tuang ra. Don't be afraid, I'll be with you. Ta kan, ping du, ai rui dungc puni. Tu kumna, ai ram pha sa tha mak class 2, ram khat sini tha makmei. Lou nu sw lung sa kan the. Taanv thu taanv ta ni sa ting thu. Rong pang di e ta. Pang rou lou ni. Nsuan dai, pumtan mak dai. Ningting mak dai, alung gai mak dai. Marammei pu bang khou kumna, hei swna, gay cham mak kumna ding ngam na. Marammei ta, tei sw lou kum de ke. Ata kau kum pha ta ding ki, Italy mei pha lou na. Ai training course khat ta puni. Manipur khou bammei. Hei nung tei nang rally sw na. Lou sw kan e. Underground sw tat ting hei ti. Naga movement khou, Nagamei tuang sipai sw tat ni hoi. Nang tu ta dam lou chau na kum puna. Ai Nagamei tuang sipai sw ta bam tuang e. Lou tau puni sa de. Ai hei, apum guay mak ge na. Thailand tan nei na si. Mei pum tu, kummei pum, kailoumei ta kiu, guangmei sw sa na, zay thaulou na. Hei de ding ki, Italy mei pha lana, tingmei rung Don Bosco Imphal ta. Kai thu, training ta hang kai thu. Sa tuang madam na gu kai thu. Kachiulou puna class 2 fellow. Kum khat sin thang ta, tan hei tat tuang sin si. Kamei na kumna chamlou, Poubauhmei Jisu Khrista ram chamlou, chamlou la. I'll be with you twmei tu, Poubauhmei Jisu Khrista la tu cho. Ping riu. Hei na ding ki na, nang local catechist sw ni the. Tuang catechist sw ni the. Nang tuang surrounding villages khou nang preaching sw ni hei na. Lou som ta tu kou na pang lou tuang salary ti hei na. Ai. Tan ta bam tuang ta ram khat sin thang mak ge na. Kumna kha kaluan kaluan na ta kiu ram khat sin thang makmei. Mousi kummei pu ta kiu. Katiu lam da kha tat bam pun the. Mi tuang peyna struggling tu sw sw the. Meic daihmei ta riu hei tu. Meic saekmei ta riu hei tu. Ariu mak mak khe na meic daihmei pum ni hei si. Ra cham ding ta khou na. Meic si ta riu hei tu. Jasingmei tuang religion tiam peyna, enemy sw de ke. Zeliangrong pui ram pang khou. Aram khou sandu khou riu, bai ni tu de ke, bai ni bai de. Takuan tuang a, tu tabam hei te kaniw tu, kau ham ta, i cham ta ma phay ta le la kana. Takuan tuang a tabam tuang. A cham ma te le khang tabam tuang. Hei kumna kathu dui ni pan, bat dun khou ra kamang chakap bu kalung khou. I thick forest ngai Zeliangrong area hei. Mbang kai. Kamang pu rui, chakam pu pha pou ra trik trik de. Hei ta kiu, akhang khou ni. Jasingmei tuang hei ki hei, enemy swmei, hei khou ni. Thang ni, hei thang ni, Thang ni sa, thang ni sa. Kumna ki tu Poubauhmei Jisu Khrista lam luailouna, ai khat si tha mak e, kaguayna face sw ta kum the. Daihmei sangmei ta ni, kailoumei ta ni, la thau za ding. Poubauhmei tuang preaching the lam tat ni ni the. Tat tin mak thu kumna thay na, thay mak thu kumna lwm ni na, lwm mak thu kumna kataanv tai ni na, kataanv kazauh mak kumna reward nai na tu hei ni se. Duty kumna ta lam ni he. Ni khe, nunc guay thu, any problem, any difficulty face sw sw ta kum the. Da ni da ta the. Chingdulou ni di dou ni, kai kai ku ku dui di pan. Mi tuang area hei mpeyna, tap swmei tuang, Zeliangrong tuang area hei. Bap la kamrang, kamrang ta ra ni. Kai tho, kai la tho, twna sian twna na, mi nui si ta ri, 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 twna na. Hei di kani kakhou ganv na tat thum the. Kaguayna ta protect sw ngam mak na. Amulou twna, meic pa tian khou, muzo, lak khou ta, bat pi di, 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 ta. Tukana na zai la tu liang hang na, hang hang na. Ling ka khou guang lo. Aluai lai, aluai lai. Heikum ni na di thai na Poubauhmei Jisu Khrista na, ryanramei ariu puni, neilou. Twmei hei instruction ni di lam thay na. Tabang tuang the, ram na khan thay mak ge, khou thay mak ge, kamei la katuang instrument khang. Kahalou khang e Poubauhmei kumna. Kumna kachuam tuang tuang the. Helung khuay, Manipur khuay, Italy mei father, foreigner tuang father rui na de na. India mei father khat kanei kazauh e na. Nagamei father si chala rui na, ai thu ni mei rui the. A kahawmei thu. Mei khat ku thu. Nang tuang, mei khin swmei. Tiparo. Kapuan phun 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 mak piumei. Kabuan nunc pang, alu nunc pang. Tipalou, atuang ra suai, ti, ti, ti. Arambaanmei makup twmei na. Ara lemei na khan lemei na sini payna, suanmei na, tabam tuang the. Tabui sw nunc ka father sister pi Zeliangrong, Urban khou ariu puni cho na tuang huayney tabam tuang the. Huayney na, tabam tuang the. Atuang ra suai tei, sai ta rui tha pat tuang na, atuang ra suai ta daw rui kha ni. Manipur khou sorry tho, Zeliangrong pui lam pa hang sung ta thu. Ni pey, ni puan, chabuan, gaymei nunc pang, alu nunc pang. Ni puan phun phun piu twna. Piu ta bammei ki, ha, piu liang ramei ki hei. Atuang personal ki success sw ding hei na, tiilou ding hei na se. Ni gaymei. Ni pui ni puan pang mak khou rui ni, na kadalou tang tuang ni the. Yang khou rui sai ai, aka ka khun tuang na. Ai thu, mei bam ning the. Redeemer guang puni, Redeemer guang puni twna. Muhzwng, Simon rui na, huayney bammei. Poubauhmei Jisu Khrista ta. Mary khou Joseph na. Ravkai khou phungc ta. Simon rui na. Nsei mu, ai thei sin thei zu zu kani the. Redeemer kiu mu tang the na puan na kathiu mu kumna e kan tho. Tangniw nunc guay, chabuan nunc guay. Phey phun phun mu na te. Kui ta Revelation ka hylou e kum tuang the. Phey phun phun mu na puimei nunc pang. Ravguangc tuang kaidai khou bammei nunc pang. Hei kiu di than na. Na khra. Thei a rui. Ni kading thu. Nangniw ding ni. Ata kiu zian chang na. Aram nunc pang ta nang invite sw tho, sei lou kalum kariu khang na, anau nunc guay ra, arrange sw la swna. Nang nunc ki thau thau thu. Invitation card hei kasim thau thau twna. Os, aram aliam nunc pang hei, Zeliangrong pui ram pang khuay, pasw gandaw nunc guay, hei ngam hei ni si. Chabuan nunc pang mei that ra ni hei si. Tei zang zang hei thau sa, hei zang hei rammei putai, putai, hei rammei catechist tei, hei rammei church elder tei, hei kang tu maansei na hei si. Howmei lang tu hak ti tu khou. Tinzimei nunc guay, ai akin alimmei. Ntumei khou puni, gaymei khou puni, akini ring na khang. Hei ti ni hei na. Hei ta ke hei ta makmei na mak khatni nu the. Tizi makmei khan ti makmei khatni nu the. Kinsei gu mak gaymei nunc guay. Lui makmei kabangc khou guang a kua. Kane, pou tingkum, lui tachatna pangu tuang kiu, thungc kiu tuang. Khum ngai kiu, ngai kiu da khana. Guang mak gayna ni nunc pang hei. Akhang the na guang the. Nang tii pat the. Mi tuang kaman sw nang guang la the. Atuang lou suai thu. Ata tingkum. Ziudimei guang. Hei ta kia. Nang tingkum na pung. Panty dam how ta kanai bam ta. Nang pei kan guayna thay ni cho. Judamei guang hei ravchaptatmei guang e na. Hezekia khang kuai. Nang khat sw dai pana ngau ram ra. Thei puni hei na. Muzu guang a. Guang Hezekia. Judimei guang. Nang thei puni thu, nang lou, nang dinlou thu na. Kamei hei. Atuang guang kandih khou hei, tam peyna nai the. Ai ta na thei rap ta chu. Twmei kachwn chwna kamei. Lang thei kari khiang pana, kap ma. Tam peyna nai the na kamei Ravguangc rui. Chulou ta, ravchaptatmei guang twmei ho. Muhzwng ta kazang kapat la sw mak khou rui, dinc gun da the ni si. Tingkum na pangu nang ring dat pun the. Thei thei tuang hei kumna ring dat pun hei na kumna. Lou kumna. Katuang, nang tuang lou suai tei, nang mei dui ta ai how thu da ring ta. Tingkum na pangu lou ha pa kanei kumna tuya. 15 years. Lou ha pa kanei. Hei khang kiu, kanei ang pou ta kiu. Lou ha pa khang. Hei tang thu ring dana kha na. Hei pou ni lu cha. Tingkum na pangu khang na niw san na, hui nai na. Ni pha ding kading nang de se. Kati hei kaganv na khe. Koi bam thang ganv na ta na. Hou ta kani khe. Ai zin bang ni tau pare na si. Mi tuang tingmei khou guang e ta the. Aru pari mi nang bang guang e tuang the. Guang e thu tabui la sw ni cho. Tabui lun a kuan ni ni cho twna. Akhang na hou lung gayna kadan na thu. Tan chin mang sini. Huayney la khang guang kuan tho. Tabui la kuan ni cho cho na e. Akhat hei na. Kang ngau a bam siam gu rap ta pi akhang tu. Ngam mak tha ra. Balan tha ai hei. Ai pang ta pang mak khe ai, pang ta pang ni tuang sina. Mo na guay la, hou kari gu na hou kari. Ai ra pang ta the. Ai ni pa hei tini. Ai sai tuang kia tuang tini hei na. Hu ra se. Kamei ra lo, kumna lo ra khan tu ni ni. Bang khou la thei thang ni, thang na ni, ani tau pa hei ti. Na kai tu huay tha ra ni. Nsa ri hei ti. Ngai ru ni mei khou sa aram ni pa. He, pi tuang ting ni hei. Zianmei nunc Japan how mak si. Ai hei ma kani, ni, kabang khou ding ni. Hei la la tu kum sa. Kha Japan how tu tuang e. Ti panty thu. Kamei bai khou nai hei si. Achun bak nai. Agi thana guangmei sw cha. Nang ning de ti thu. Nang ri damlou ding la. Ning de. Tiki pung khat chan tak mak khou. Khang kan phan de khou de ti. Kummei tuang. Ai tabui la sw ni cho. Rong ram zian hei. Ram tu nabung mak se. Kapui nabung lung ko se. Puan pat mak na, puan pat na se, thei kani nai. Ata tingkum tam, rui ta chana pung lungclou puni hei. Arum nunc na khe ti. Alat thaylou mak nunc na khe. Bible ni, kumna lung rui na. Kumna, lu rui, lu rui na, thuk thuk puni mei, thau thau khou pui guang puni chau ni, Japan how ni na, ai bang tuang the. Ai guang ta tabui la sw ni na. Ni Japan how ti ka ani lou mi mi dui ta yin ti. Tabui tuang na ramdam tau, sum tuang dai. A puan puan mak ra pui na bung lung, a pui bung lung khou puan mak ra na, sai te program na damlou na khang the. Aning tuang the. Maning ni, kumna guang kaning pou tei, sui makmei kai, song makmei kai tang pi khou guang ni. Ravguangc ra, aniu kum kandih khou twna, kum na kum bam tuang the. Tu khou zang khang na ram the. Aniu thu nunc guay rui na, kaniw tuang aim tei, apu lun hak kumna how tan zan bam ni e. Kapu kiu gari simei maansei ni ram e. Ni marup swmei nunc guay, kapa pabummei guay thei maansei ram e na. Kumna tau e. Kabah kalou thamei maansei de. Tei Ravguangc na katuang instrument khou rui na, pang katak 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 ta bammei tuang pari khang nu ra gay kan the. Azau zian de twna, Alindongmei, mpeyna face to face rui na, hei tei kazau zian de. Kum kan diu, khang pon on chang bam tuang e. Kum kan tuang e, kum kan tuang e. Dui thung hu khou ta hei di kam kan thuk kan tuang e. Thingbang, kapun kam khou, kum kan tuang, khou tau ni tu kan tuang e. Khou tau ni dui the, thingbang ni za the. Hei kumna, Zeliangrong pui ram di, ram tuak simei bam khou. Taleng bammei nap du mak khe. Kathu dong pari di he. Tam kathuina khou ta ram, hu kuak luang theng khou. Ni khat ta lam bam pa. Nam ta khou, thei rat na. Guan gu khat ta lam bam na the. Manipur tuang ta. Manipur tuang jurisdiction khou. Rong tu zau de na, ata tha mak tei ti ta thalou e. Asa tha mak ta sa tha e. Tha ra class 2 na ra khou ra. English kasu bam ni tu. Na. Ni class 2 na ra English kasu bam ni tu. Ram si e, atuang journey, my journey is very, very tough. Even though was with us every now and then, wherever I go. Ta thuanc ku na kachuak mak khou ha lou tuang doi. Lau ma tei kachuak tuang gay, kachuak tha lou kan sing ni. Liang nang guay le. Nangniw, hei guang man ni hei. Ai tuang kum rik ta chalung tha, aru mi ni na khang e, arian mi ne, aru khou mi ni na khang e, abang khou mi ni na khang e. Nangniw khana phasit tiilou khang na gay. Tabui tuang tampi khou guanglou khang rui ta nangniw fighting, nangniw pa khou ra kam thau mak khou tu ra nangniw lungning ning khou ra, nangniw khang suaihiam tiilou tang the, khang sung ring sa ka di tho. Nangniw khou tiilou khang na khan nang tuang rou suai sa kailou puni e. Akhang sualou nang khang nangniw khou ni sualou the. Ani nangniw khou de, sualou ni na. Hei se. Lungsa nang dana bam o. Katuang katuang tang guay ta promote swna kum bam guay o. Ravguangc nunc pang swna bam guay o. Kuro pei nunc guay ni ringcsaeng o, kuro pum nunc guay ni ringcsaeng o. Aru palian nunc guay ni ringcsaeng o. Ringcsaeng khang tiimei samei. Panty lungcsaeng o tei twmei hei. Karo karo tiimei khang sa. Kung kamei twmei hei. Katuang suai ta mak e. Nangniw ra khang ru ringcsaeng khang kalum na. Nangniw khang phu tei ni de. Nangniw rui suailou kanmei tei, nangniw phung han ta ding ni rui. Akhou rou na lou tingkum phanai se lungc pun, ring pun de. Ring dam muai, mei pam mak na pat dam muai. Kai dam na kai dam muai. Tung na gang ka thung kheng gang ka thung muai. Sam la ka sam muai mei bam de. Ringcsaengmei, ringcsaengmei twmei ni. Hui sw ni cho. Ringcsaengmei kiu akhou. Anu nunc guay khat de lou, a ringcsaeng bammei ai. Khumua kai tu phung tei tho. Ngai ni ngai le lam bun hei tu khou. Ai ta ni ngai tuang principle tho. Theihmei ta khou. Ta phungclou o. Ni tuang wari ba. Ni daumei ta khou. Kummei tuang na the, problem na the, difficulty na the, ata phungc ta ni the. Ala sau tha mak sina, athau the. Khumua ta khou tu, ata ta phungc ta ni the. Ching men ching gu ni the. Kumna anu ni guay din mak tuang e. Ani huan da guang e hei, mei thaumei tuang duty. Nai ni kha tuang duty se tu, screen sw kaimei tu, theihmei ta kha tu phungclou o. Ryanra ryanrimei kai ni nai nunc e, ryanra ryanrimei kai khou ata phungclou o. Aram ta mak se, hei, twna guang kha. Nta kandih mei guay ni rou na kayan gaymei tuang tamei the na. Anu nunc kadin bam tuang e de. Kumna thuanc ku the. Ai, rou na dam na pari sin thang ngam mak ge. Tingkauh khou kabam pang swna dungc bammeipu, kaguangc pang khou nunc pu, kandih ta kaphay pan swna bammeipu, duipui zang ta kabangc pou swna bammeipu, ngampri rimeipu Ravguangc, asam langkan kasing thaymeipu, meic gaymei tuang sam langkan kasing thaymeipu, meic guayna rui khou suaihiamlou kan tho. Akhang sw nangniw ringcsa mak ge.